Александр Афанасьевич Тыстов 1948 сыл Маалка сиринтэр күн сирин көрбүтэ. Кини оҕо эрдэҕиттэн тыа сирин ыарахан үлэтигэр мускуллан улааппыт буолан, кыанар-хотунар, спорка дэгиттэр талааннаах этэ. Маалка орто оскуолатыгар үөрэнэ сылдьан Александр Александрович Агеевка боксаҕа дьарыгын саҕалаабыта. Салгыы Герасим Алексеевич Быдыгыевка эрчиллибитэ. Александр Хабаровскайга физкультура институтугар үөрэнэр сылларыгар боксаннан утумнаахтык тус сыллаахтык дьарыгыран Хабаровскай кыраай үрдүк үөрэҕин заведениеларын ортолоругар 1973 сыллаахха чемпионнуур. Онтон кыраай 71, 72, 73 сыллардаах чемпионаттарыгар бириистээх миэстэлэргэ тикситэлиир. Кини саха боксердарыттан биир бастакыннан атын омук боксерун кытта күөн көрсөн хоппут спортсмен буолар. 1975 сыллаахха Гродно куоракка Польша боксердара кыттыылаах Бүтүн Союзтааҕы турнирга иккис миэстэни ылары ситиһэр. Бу сыл ити үөһэ ыйыллыбыт күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кыттыбытын иһин Александр Афанасьевич Тыстовка Ньурба боксердарыттан бастакыннан СССР спордун маастара диэн үрдүк аат иҥэриллибитэ. Саха АССР 1974, 75, 77 сыллардааҕы чемпионатыгар бастыҥ үрдүк техникатын уонна тактикатын иһин диэн анал бириистэринэн наҕараадаланан турар. Маны таһынан биир дойдулаахпыт Советскай Союз Геройа Николай Николаевич Чусовской сырдык кэриэһигэр анаммыт бастакы республиканскай турнир кыайыылааҕа уонна бу бастакы турнир бастыҥ боксера диэн улахан анал бирииһин хаһаайына буолар. Ньурба боксаҕа оскуолата атаҕар турарыгар, сайдарыгар уонна республика, Россия, СССР аан дойду рингаларыгар албан аатырарыгар улахан кылааты киллэрбит өҥөлөөх киһинэн Александр Афанасьевич Тыстов буолар. Александр Афанасьевич өр сылларга Олимпийскай резервэ училищетын салайан олорон уонна республика боксаҕа федерациятын вице-президенинэн да быһыытынан Ньурба эбэ хотун кэскиллээх эдэр боксердарын училищеҕа ыҥыртаан ылан, кинилэр спортсмен, киһи быһыытынан сайдалларын туһугар сүүрбүтүн-көппүтүн, моральнай да, материальнай да көмөнү оҥорбутун ааҕан сиппэккин. Кини сылаас, аҕалыы амарах илиитин иһинэн, элбэх такайыытынан олимпиец Георгий Балакшин, РСФСР спартакиадатын кыайыылааҕа Анатолий Пахомов, Россия эдэр ыччаттарга чемпионнара Аян Иванов, Альберт Потапов, Тайскай бокса аан дойду чемпиона Дмитрий Ушканов, Дальнай Восток уонна Симбиир чемпиона Станислав Потапов, студеннарга Европа чемпиона Николаев Дмитриев ааспыттара. Александр Афанасьевич өр сылларга саха эдэр ыччатын эт-хаан, өй-санаа өттүнэн иитиигэ уонна үрдүк кылаастаах элбэх спортсменнары үүннэриигэ киллэрбит кылаатын өҥөтүн учуоттаан республика салалтата киниэхэ Саха АССР үтүөлээх тренера уонна Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спорка үтүөлээх үлэһитэ үрдүк ааттары иҥэртээн турар. Аны 1978 сылтан ыытыллар биһиги албан аатырбыт биир дойдулаахпыт Советскай Союз Геройа Николай Николаевич Чусовской бирииһигэр ыытыллар боксаҕа республиканскай турнир Александр Афанасьевич өҥөтүнэн күн бүгүҥҥэ диэри ыытыллан кэллэ. Тыстов Александр Афанасьевич, Ньурба улууһун боксаҕа бастакы СССР спортун маастара, Саха АССР хас да төгүллээх чемпиона, Дальнай Восток уонна Сибиир зонатын призера, Бүтүн Союзтааҕы турнирдар кыайыылааҕа, Польша уонна Сибиир уонна Дальнай Восток сборная норуоттар икки ардыларынааҕы көрсүһүүлэрин кыайыылааҕа, Саха АССР үтүөлээх тренера, Россия Олимпийскай комитетын грамотатын хаайына, Олимпийскай резервэ училищетын директорынан үлэлээбитэ, гражданскай килбиэн хаһаайына, 1991 сылтан 2001 сылга диэри Саха сирин бокса федерациятын вице-президенэ, Ньурба оройуонун Бордоҥ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо.